Silakan peubuet maksiet, ubé ék theun azeub. Ubé ék theun. Nyang keuh meunan buet maksiet. Liyakun jara'atuka 'alal ma'asi biqadri sabrika 'ala 'adzab. Hendaklah ada keberanianmu dalam berbuat maksiat sekadar sabarmu dalam menahan azab. Silakan peubuet maksiet, ubé ék theun azeub. Ubé ék theun. Nyang keuh meunan buet maksiet. Ya, ék theun azeub. Sama sekali. Azeub di donya mantong han ék tatheun, apui donya han ék tatheun, apalagi apui akhirat. Jadi watée neupeugah meunoe, tentu jih nyoe lah bermakna keupada geutanyoe, han ék tatheun azeub Allah. Walaupun kecil sekalipun, satu bara apui nyan singoh geuyue gila, kureueng azeub singoh lam neuraka neupeugah, saboh bara apui geuyue gila bak ureuëng nyan, kemudian menggelegar, utak nyoe masak, mubok-bok utak. Nyan dum nan seadnal azab, sekureueng-kureueng azeub lam neuraka teungoh. Peue na leubeh kureueng manyang hana? Ék theun? Na'udzubillah, sungguh tidak tahan. Kalau begitu, tidak ada keberanian sedikit pun geutanyoe dalam berbuat maksiat kepada Allah. Seandai jih pun geutanyoe peubuet maksiat, itu terjadi bukan karena persiapan geutanyoe, bukan karena keberanian geutanyoe, tapi karena keteledoran geutanyoe. Telanjur, teledor. Tanyoe manusia, beulagée nyan. Bék karena keberanian. Bék kheun tanyoe, alah, eunteuk azeub, eunteuk tapike. Ha? Eunteuk tapike nyan. Nyoe ci cok yue bacut lé, ci. Ha? Setel laju lé, eunteuk tapike nyan. Itu na jara'ah nyan. Ada jara'ah. Tidak takut dia kepada azab Allah. Sering itu dalam dialog sehari-hari dalam masyarakat. Ha? Nyang keuneuk bukti, ha? Ha, ci-ci nyoe dilée. Berani dia. Padahal seandainya dia takut kepada Allah Ta'ala, mendengar azab Allah,